martang yang mahita. Asini rohamadi hamudo dame nasian di bata amatta. Nang sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Dia muna kainang tabigiman waing hatani di bata nagabe barita nauli tabuka mabibilta ima sian Lukas bidu 12 mamuka ayat 22 rodi ayat 24. Jadi marsika suri mahita majaha turpukon. Jadi ninna mamadok sisianna alani hudok matuhamung unang holso kamu hosamuna pasari-sari si panganon manang daging muna sumarihon parabiton. Biar kamu mapidong sigat akan naso manabur manang mangkutil naso margudang manang marsopo tongdo di bata marbudu-buduhon akai gudang ni hasurunga muna tong sian akapidong. Asa molo so tarpatupahamu na umotiki buasa hosono muna na di atas ni. Asa molo songoni di parbulosu di bata duhut na diladangi na jongjong songo sadarion na tupa dipuruni marsugot nai lam hamuma lam so parulosanna hamu siotik hapor siaon. Aka sipilibegu na di portibiodo mga lului aka songoni alay diboto amamuna do na hasea akai dihamu. Unako mabiar repungan na met ay nang dihalomohon amamuna do mga leon harajaw na itu hamu. Ay ia disi artamuna disido nang rohamuna ima yang go sahak ni hatani di bata dihita dia mona kainang adok kita na ya holsoan di bagas sangudut juk date holsoan ya sada sahid naubalga di rohani jolman main imah holsoan kira tardok do ganupari kita holsoan di sipanganon sinumon parabiton ari-ari ulaon do akan asing ta holsohon do alai manukum majuham ise masya kita nama kolsohon gabe tabbama ari-ari ningguluna manang umurna adong sakit ya jadi turpukon nakin madok ido napa bukukon
ido napa sudaon ari-arita. Ido mabain murhing bohita. Ido mabain somarlas roha ala didodoni. Aka holso si taonon arsa do akan asi. Jadi hata di debatana kina parzolo nata bege alai hudok matuhamu unang holso kamu hosamu na pasar sari sepanganon manang daging muna sumarihon parabi. Gudang dohalak ngoeng na biar dang adong na di ibana, dang dapotan ibana, ujungna diolsohon, digugu, maradu, so diboto be ari-ari. Tangi? Olo molo ni dok ni hita la batang, asadong digeleki. Alay kumodang dohalak, malang sugut, ado inumon, ado pakeon, do lan akan asing, ujungna gabi diolso homma. Unang holso kamu, buasa, asa molo didok di bata unang holso kamu, nung nga di paredi di bata imon. Nung nga di paredi di bata. Si pangano, si inumon, ari-ari pakaian doakan asing nunga di paradi di mata. Ay umanga doho sa siyan si panganon jala sumurung do daging siyan parabiton. Idotong. Molo dihitahala ke Batak. Toy ma asal ma mangulu. Boy nula-ulon niba. Ayang ko pahyanon na lam tuburu na don. Na nabuy margati don. Naburu pipe mulai pinakye dinggado. Artinya diajari do hita umanga do umarga do dagiktai sian parabito. Jadi umarga do dihita hangguluatai sian holso. Nah, namang ihut didok biar kamu pirong sigak akan asomana buru manang manggotil na somar gudang manang marsopo tongdo di parmudu-budu akai gudang ni hasurunga munatong sian akapidongi. Gari pidong nama tonga-tonga langit. So mangula alay mangan do. Ada sotung salah hita. Adong do huria dari mamakeon mandok songonon. Basa daw Tuhani. Nang pe somangula, nang pe dijawu, nang pe modum-modum. Sarihonon na di rodo si panganon. Dangi. Dangi na di na ay di surat ni si Paulus pe di Tesalonika na sora mangula unang ma ibana mangan. Berarti kona diwulado ulaw niba. Asa dapok mangan. Sada contoh doon na marlapatan. Idamu ma, patakasamu ma, pidong na martungatang malangi. Dan nama nabu da mangula. Alay manggotil do. Panarihonon ni debata, ido neng dohonon na. Bahwa Allah memelihara semua ciptaannya. Ise mahamu tapagada hari-harina nang gosasa gadangnya. Marhite siat pakol soni rohana. Tanga dong. Si Salomo mandok. Siapakah di antara kamu
karena rasa khawatirnya menambah umurnya. Jangan dong. Jod do holso khawatir ido mangorui guguniba semangat diba nguluniba apular sakonoton besongon nguluni halak batak na perzuli asal madisi indahani do gulamoi ngadisinoni lapatan na dang na hurangan dang na sumangulu mangulu do disarihon di batado muluta asa molo sotar patu pahmu namoti buasa pola holsomuna di atas nii patakasamuma patubuni bunga-bunga na di ladang akan margati manang martodpe alai hudokma garis salomo huju di bungaran ya sangapunai garis sumamake songon bunga-bunga sada si Salomo raja namora raja nabisuk lapatanna dang gabe raja ibana dang gabe mamora ibana dang gabe sangat dia dukon dipakai bana baju harajom nai daong jadi lapatanna hitape songonido ba na jolo ba ningo dope dakuto hamuna kayang nangkat sekolah iba ala ngoluni na tua-tuai pas-pasan salawni banga kuliah olah dua do idamma cuci kering do olah kotor cuci borngine nyang ton ba manunggu ne sepata koring manang lembab pinake maon so tardo ni dope suadong si baeron alai dama dukoni sadariot ngaduming gabe jadi songnido nanido nadison asa unang malululur rohamuna si pangano manang si dumon unang boha-boha rohamuna jadi sudine di pasari sari di bata molo de bata manopa hita totu nunga di pariadi narikok di hita sarupa de molo sorang dak danak totu nunga radehian lapinna doakan asing dok lapatan ima dang mungkin di bata manopahita suadong dia kurangan tahu dilo di batado sandang pangan papan lapang kerja toe lo memuna mengulai mulai siadam tukdo portibio di topa de bata dihita sude manusia tudok banyak biar kamu akan tobat longolongan di para de bata doi sudi jadi unang mahita holsoan alana si Paulus madok ido na pabukukon. Ido na pasudahon ari-arita. Ido mabaik kita margudopong. Suadong be ra lau mau mulaulaun. So gira tu dia.
Nah, hamuna kainang